New Free, bơni abih bang met wa, ih dơi pơblang khăp ing tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi yơt lĕ, biă mă ñu mơ̆ng tlam, đung đĭ tơlơi asăp tơlơi yơt lĕ met wa. Anŭn kâo khăp pap abih bang tơ ih, hmâo dŏ čang rơmang kơ tơlơi mơ̆ yơt lĕ, yua dah hrơi anai lĕ kâo hmâo phun bruă dŏ hyu pơrơngao ih ƀôn sang ah. Mơnit anai hmâo sa črăn kâo kiăng mơtă hăng tơlơi mơthưr brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla anih ta jĕ. Brơi ih thâo, brơi ih ƀuh klă kơ bruă ta kiăng, bruă hơget ta nao, bruă hơget ta ƀuh, laih brơi thâo pơkơjăp kơ ta pô. Yua dah ta thâo laih mơ̆ng ñu yap mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi lăm plư. Tơlơi mơ̆ng bruă mă, lăm plư mơ̆ng kơ bruă, ñu yap, lŏn čar. Plư lŏm ta, samơ̆ abih bang bruă brơi ta pơñen kơ ta pô. Yua rơnŭk anai rơnŭk đah pơngač laih, ƀu djơ̆ rơnŭk tơlơi kơ ta mơmŏt ôh met wa ah, yua ƀôn sang. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpơi anai, ruă ruê mơi dŏ kơ lăn anai. Anăm pơmĭn ôh mơi dŏ tơlơi kơ lăn anai lĕ mơi hmâo tơlơi dưi, laih dơ̆ng tơlơi mơak mơai, hmâo tui anŭn ôh. Mơi dŏ anai lĕ jing mơnuih ruă čưh. Anŭn yơh ƀôn sang, pap ñe hŏ. Anŭn mơnuih ruă čưh, yua anŭn tơlơi mơi yơt lĕ mơtă mơtăn brơi kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn met wa, yua anŭn ƀôn sang kơ mơi mơthưr brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ră anai lĕ kơ bruă dŏ hơdip. Rĭm phung djuai mơnuih wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ anih, wơ̆t lŏn čar Việt Nam, tơlơi ta dŏ čang rơmang. Tơlơi bruă ƀuah kơ ƀing hơdip, ană čar kơmar ta lĕ hil nač kơ Yuan ta lĕ ta ƀuh hơdră, ñu lĕ ta ƀuh mơ̆ng nao kơ giăm tơlơi rai luč kơ ƀing phung Yuan yơh. Yua tơlơi anai ră anai, lu ayŏng adơi ta brơi kơ mơi dŏ pơrơngao anai. Mơi tui sem lăng kơ bruă, ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơrơngao tih lu mơnuih ƀu hră. Ƀing tơpul mă bruă, ñu iâu tổ chức nhân quyền. Tơpul mă bruă gah tơlơi đaŏ, tơpul mă bruă gah tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih, bruă đung đĭ wơ̆t tơpul Yuan, ñu mơdah đĭ. Hơnai anŭn ƀuh lĕ hmâo rơma tơpul, yua ƀôn sang ah. Pơit ƀơi hră ñu iâu, ƀơi anih Nha Trang, kơ tơlơi kiăng Tổng thống Donald Trump chấp thuận kơ bruă djru, kơ pơklaih hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Riêng kơ ƀing Cộng hòa, pơit lu mơ̆n, kơ bruă đa lĕ 70 thŭn, đa 80 thŭn, đa 50 thŭn, 60 thŭn, hơnai lĕ ñu kiăng păt klĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam kiăng hiư̆m ƀơi, brơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam tui păt, tui plih hĭ hăng tơlơi phiăn. Laih brơi rĭm čô mơnuih ƀơi anih lŏn čar kiăng Việt Nam hăng hmâo tơlơi rơngai geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Pơ ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ tui kơ ƀuh anai lĕ, tơpul ơi Mơtuôt, hră mơit truh ƀơi anih mă bruă kơ tơlơi quốc hội Mỹ, ƀing iâu brơi tlah kơđi kơ bruă hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Pơkă ƀơi tlôn dơ̆ng, ƀing kơpul mă bruă hăng tơlơi ih tin bơdăp, kơ tơlơi nao yua kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu čăm ƀing, laih dơ̆ng tơlơi ngă sat ƀing kơpul ană ƀôn sang pơphun lŏn ala. Tui anŭn laih dơ̆ng kơ pul dua, pul klâo, kơ bruă, ta ƀuh lĕ, kơ bruă ñu lĕ kiăng kơ tơlơi tui wa mơčăm, hăng tơlơi đăp anai kơ ñu nao ƀơi anih pul mă bruă iâu, ñu iâu ban tròn tôn giáo, ñu iâu gah tơlơi geh gal hăng tơlơi đaŏ, rĭm čar, ñu pơƀut kơ tơlơi yơh glê kiăng kra kơ bruă tơlơi đaŏ. Lŏn čar ƀơi ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn tơlơi đaŏ anŭn. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn lĕ, tui gah tơpul Christmas anŭn lĕ ñu ƀu djơ̆ sa tơlơi đaŏ Tin Lành, ƀôdah Công giáo, ƀôdah Phật giáo, ƀôdah ñu iâu Cao Đài, ƀôdah ñu iâu kơ tơlơi đaŏ, đaŏ Hồi. Pơƀut pit ƀơi anŭn yơh, wơ̆t Jring, Jrai, Đê, Bahnar, wơ̆t Kơho, Stiêng, lĕ wơ̆t Čam, djăp tơlơi đaŏ. Ñu nao ƀơi ban tròn anŭn lĕ arăng jing pơkra lŏn čar ƀơi. Arăng kơsuah lăng, kơsem lăng kơ bruă kiăng tơlơi rơngai, kơ tơlơi geh gal tơlơi đaŏ. Pơ kơ bruă lŏn čar, lŏn čar ñu hmâo kơ bruă lŏn čar. Anŭn hiư̆m ƀơi lŏn čar lĕ, lŏn čar lĕ ñu kiăng kual hăng tơlơi pui ƀơ̆ng, hăng đĭ piar, mrô sa. Tui ƀuh laih lŏn čar Venezuela anŭn lĕ, hơnai hiư̆m pă khua ñu rơmă. Čê khua kơ ñu lŏn čar ñu anŭn, ană ƀôn sang ñu hŏk ai tăm yơh. Yua dah ñu kiă kriê lŏn čar ñu iâu độc tài độc đảng. Ană ƀôn sang thâo đĭ piar ôh. Laih yua ƀu ñu mơ̆n lu. Laih tơlơi sĭ kơ tơlơi ih drao hăt anŭn ñu mơ̆n lu. Yua anŭn hơnai ta ƀuh laih kơ Mi lĕ hmâo sa đảng Dân Chủ kuh krao anŭn yơh lĕ soh tơlơi phiăn. Soh tơlơi phiăn ñu iâu ñu vi phạm luật nhân quyền ñu lĕ. Samơ̆ Mi ñu mă anŭn lĕ hơdră, hơdră mơneč kơ ñu mă ñu yua amăng tơlơi phiăn hăng tơlơi soh, ƀu djơ̆ soh kơ tơlơi ñu sĭ mơnia hŏt ôh, soh amăng tơlơi phiăn, yua mơ̆ng ană ƀôn sang ñu phŏng tơlơi soh. Mơit ƀơi ră čar Mi, čar Mi tui ngă. Tơdah ƀu hmâo ană ƀôn sang ñu mơit čar Mi ƀu tui ngă ôh. Pơ ngơ̆k lĕ kơ bruă ƀôn sang Dega tăm sĕ mơ̆n. Ƀu hmâo ôh tơpul mơ̆ng lăm, lĕ ƀu hmâo ôh ƀing pơrơngao, lĕ dơ̆ng Mi kăn thâo ngă lăm mơ̆n. Yua anŭn hă anai Mi lĕ ñu dŏ tơkơn ñu yua sắp xếp Yuan pia cơ hội cuối cùng ăt dŏ tơlơi mơkra bruă hăng tơlơi kơ kal kơ anih tỉnh Đông Nam Á. Tỉnh Đông Nam Á lĕ ñu kơ tỉnh Đông Nam Á lĕ, tui ta ƀuh anai lĕ jing khua Yuan tơlŏm kơ tơlơi ñu prong, ñu kiăng kri ƀơi lŏn čar anŭn. Yua hiư̆m ƀơi rĭm čar, rĭm plơi. Tơlơi ƀuh hơdră mrô sa ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta. Lŏn ala ta, hmâo pơdai, ñu ƀu yap ôh ta mơnuih jing người dân bản địa, ñu yap ta lĕ jing mơnuih thuộc địa đôč. Pơ ƀing Yuan ñu, ih ƀuh laih. Tơm ƀing ñu yua wơ̆t Cộng hòa hă anai lĕ. Đơ̆m dah ră, yua hơget lĕ. Ƀu dưi dŏ đah kơ čar Mi. Yua dŏ sui thun laih. Anŭn ñu chế tài tơlơi ƀing kơpul dăng kơ ñu pô tăm yơh. Tơlơi kiăng hòa giải dua pô djuai ania anai, lĕ dơ̆ng hiư̆m ƀơi kiăng Mi mă bruă tòa án tối cao, tlaih čun, tlaih kơđi kơ bruă ñu yap Bắc Nam, Cộng hòa và Cộng sản. Anŭn Cộng sản lĕ ñu thuộc kơ nao kơ dân chủ. Cộng hòa ñu nao kơ nước thước ñu yua tư bản kơ bruă kơ tơlơi kơ kal. Anăm pơmĭn ôh lĕ dân chủ lĕ ƀu djơ̆ cộng sản, jing dân chủ ñu thuộc kơ cộng sản ñu, dân chủ lĕ ñu quyền kơ ñu tui lựa chọn. Dah kơ ñu kiăng kah, ñu tui mŭt, ñu ƀu kiăng kah ƀu tui yua. Anŭn tơlơi tôm klôm lu mơnuih ta dŏ čang rơmang, brơi anŭn ta brơi thâo tơlơi phiăn, wơ̆t ayŏng adơi Việt Nam dŏ pơ Việt Nam sĕ mơ̆n. Brơi ta dŏ hăng Yuan ih khŏm thâo krăn tơlơi phiăn Yuan kah, Yuan ñu huĭ kơ ta. Tơdah ta dŏ hăng Yuan mơ̆n, ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi Yuan. Dŏ thâo krăn ôh tơlơi phiăn kơ ñu, ñu ƀu huĭ kơ ta ôh mĕt wa ih mŭt sang. Kâo hmâo tui ta djă pô điện thoại. Ñu iâu ih nao pơ să ih khŏm nao. Samơ̆ ih nao, mục đích ih nao, tơdah ñu kiăng mơ̆n lăng điện thoại ih. Ih ƀu dưi brơi kơ ñu ôh. Yua mơ̆ng trường hợp mơ̆ng tơlơi điện thoại lĕ ñu iâu quyền riêng tư. Tơdah ñu ih soh, ñu mă ih, ƀôdah ñu iâu truy nã ih lĕ, ñu có quyền ñu mă, ñu ƀu kiăng tia ih ôh, kơ̆t dram gơnam ƀing mơ̆ng sang ñu mă ih. Anŭn ñu yap thuộc quyền truy nã. Tơlơi ñu mă ih lĕ hmâo khŏm hmâo hră mơ̆ng viện kiểm sát. Kơnuk kơna công an lĕ ñu ƀu dưi mă ih ča čăt ôh. Kiăng tơlơi phiăn luật pháp kơ ñu, hiến pháp kơ ñu pô anŭn. Laih dơ̆ng, tơdah ñu mă ih lĕ ƀu hmâo hră mơ̆ng viện kiểm sát lĕ, ñu mă ih, ñu mă mơguah mă, mă tlam mă, ñu jing soh tơlơi phiăn, ih anăm nao ôh. Tơdah ih nao ñu kiăng mơ̆n mă lăng điện thoại ih, ñu kiểm tra điện thoại ih, ñu soh tơlơi phiăn, soh điều 5. Anŭn lĕ. Yua anŭn tơlơi tôm klôm mơ̆n tăm tăn grăp hrơi mông ayŏng adơi plơi pla ta brơi thâo pơyên kơ mơ̆ng tơlơi phiăn anai. Yua ta dêh hơdip Yuan. Hă anai Yuan lĕ ih ƀuh laih. Yuan hă anai lĕ, Yuan Bắc, Yuan Nam ñu brung laih. Kơ̆t ñu brung. Brung hă anai ih ƀuh ƀing tơm Yuan mơ̆ng Cộng hòa dih mơ̆ng ñu iâu hải ngoại. Klĕ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơanăp lu biă. Hă anai ih ƀuh laih, tơdah ih ƀuh kơ tlă đăng đĭ, mơi đăng đĭ mơ̆ng trang mạng anai lĕ mơ̆ng Facebook. Ih ƀuh thâo. Ƀing ñu ur mơai tăm yơh. Guah tlam tăm yơh ur mơ̆ng thun phang prŏng anai. Ur yua kơ luč sang, luč lŏn, luč prăk. Kơnuk kơna sĭ ƀơ̆ng kơ công ty čar dih čar anai ñu sĭ đa kơ Trung Quốc anai, sĭ đa Đài Loan anai, đa sĭ Sài Gòn, lŏm ta kơ ñu sĭ. Samơ̆ lŏn, lŏn ƀu djơ̆ lŏn kơnuk kơna, lŏn, lŏn kơnuk kơna ñu yua ană ƀôn sang. Đa lĕ kơ dŏ čar tač rơngiao dih hmâo prăk ñu blơi lŏn anai lŏn anai lŏn dih. Ñu yua lŏ lŏn ngă anai dih anŭn. Ăt kơnuk kơna sĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng kơ hơdră Mi ñu mă bruă mơ̆ng anai pơanăp tui kơ ƀuh mơi yap rơma tơpul djuai ania anŭn lĕ. Rơma grup mơit hră kơ tơlơi mơtlaih, kơ tơlơi gêh găl. Anŭn ñu hơdơr kơn kơ hơdră kơ tơlơi pôl tơlơi đaŏ, kơ tui hăng tơlơi đaŏ lĕ, ta ruă ruai hă anai lĕ, tui ta ƀuh. Ñu hmâo khŏm hmâo kơ bruă hăng gêh găl tơlơi phiăn đaŏ. Tui Công giáo, Tin Lành. Laih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo tơm pluh tơlơi đaŏ. Lŏn čar Việt Nam. Riêng kơ Công giáo, Tin Lành. Laih dơ̆ng mơ̆ng Tin Lành hmâo lu tơpul. Tơpul anai, tơpul ñu yua đa Hội Thánh Tin Lành Mrơnai anai, Hội Thánh bên ñu yua Baptist anai, Hội Thánh Trưởng Lão anai, Hội Thánh ñu yua Truyền Giảng anai, Hội Thánh ñu yua Thuần Túy anai, Hội Thánh ñu yua Lu yơh, tơlơi ñu pha či phơi, či phai kơ ñu anŭn. Samơ̆ mơ̆ng či phai ñu anŭn Việt Nam hlơi mŭt sa či kơ một tôn giáo Việt Nam Tin Lành. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo brơi phe phái ôh. Tơdah ñu brơi phe phái lĕ ñu khŏm hmâo yơh mơ̆ng tơlơi phiăn ñu kơ ñu mơ̆n. Ñu kơ ñu brơi. Ñu anŭn ayŏng adơi plơi pla ta, ta mĭn ôh kơ bruă ƀuh. Mơi anai tui ĕp tơlơi đaŏ, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ta hmâo laih mĭt wa, ta hmâo tơlơi đaŏ anai, tơlơi đaŏ adih, tơlơi đaŏ Ơi Adai ta ha čô đôč. Anăn Ơi Adai, Ama Yêhôwa, Ană ñu kơ Yêsu Krist, tui anŭn yơh. Đa lu ană ƀôn sang ta čruk črek, ƀuh ră anai kâo đaŏ gah tơpul anai gah djơ̆, tơpul anai ta djơ̆, djơ̆. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng ta brung ta pô ta tlut hlung kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ta yơh. Anŭn hơdră anăm kra mơ̆ng anai pơ anăp ta anai yua mrô sa. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ƀơi arăng tŭ juă tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi jum kra yơh. Arăng kra tơlơi đaŏ lĕ mơ̆ng anŭn ñu hmâo vấn đề kơ ñu yua hơdră kơ tơlơi người dân bản địa. Bản địa anai lĕ hiư̆m pă arăng kiăng pơkra tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang pô phung ƀơi người dân bản địa. Samơ̆ cộng sản ƀu brơi ƀu yap ih người dân bản địa, ñu yap ih mơnuih thuộc địa đôč. Anŭn tơlơi kâo ayŏng adơi abih bang ayŏng adơi plơi pla anăm rŭng răng, anăm wơ̆t, anăm huĭ kơ ñu ayŏng ta ôh. Yua dah hră mơar hră anai lĕ ta dŏ tơgơ̆n xét duyệt tổng thống Mỹ, hră anai lĕ mơ̆ng ñu xét duyệt ñu tŭ ư laih. Ñu brơi ƀơi anih tòa án La Hay. Anŭn ñu iâu ƀơi tòa án La Hay lĕ kơ bruă arăng pơƀut tôm klôm ñu iâu hội bàn tròn. Ba mặt một lời. Riêng kơ hội ASEAN anai về tôn giáo ñu iâu, ƀu smĭt anai lĕ ñu pơƀut abih bang tơlơi đaŏ anai lĕ, jing nao hăng tơlơi keh kăl, bất cứ tơlơi đaŏ ƀơi, ñu khŏm thực hiện bằng bộ luật hiến pháp. Tui Việt Nam lĕ mơ̆ng hiến pháp ñu hmâo tự do tôn giáo, tín ngưỡng hoặc như là tin hoặc không tin không ai buộc. Tôn giáo này đi tôn giáo khác. Hmâo pô hlơi pô. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai, ñu ƀu lĕ ôh ñu soh luật quốc tế. Hiến pháp ñu pô, ñu soh kơ ñu pô mơ̆n mĭt wa. Anŭn arăng či tŭ mơ̆ng kơ ñu, mơ̆ng anai pơ anăp, kơ bruă kơ ñu soh, mơ̆ng tơlơi phiăn kơ ñu pô. Yuan biă, lấy cái ông đập lưng ông. Anŭn mĭt wa. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla.